Yoo, toibolɔi, migbɛi ji Naa Odi Adenku Klɛŋklɛŋ Mɔ. Maŋ Fɛɛ TV lɛ ŋmɛnɛ wɔkɛ kwɛmɔ dani agba bo. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ La Kpaa sɔlemɔ, ŋmɛnɛ Shɔ nɛɛ, Niimɛi Ashɔ, Naamɛi Ashɔ. Wɔyɛ La Kpaa We lɛ, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ wɔna akɛ amlakui lɛ ji mɛi ni nɛɛ amɛlaa nɛkɛ amlakui akpaa lala nɛɛ. Amɛkɛ kooloo wulɔmɔ nyiɛ kɛba. Obaana amɛsɔŋ fai kɛ bɔ ni amɛsaa amɛhe fɛfɛo eha ni kɛ nyɛ yɔɔ nɛɛ. Naa Yoomo wulɔmɔ, ebashɛ shi kɛ agbɛnɛ kooloo wulɔmɔ. Amɛji mɛi ni amɛtara shi yɛ kusum naa, obaana akɛ amɛkɛ La Kpaa wulɔmɔ akɛ eŋamɛi ji amɛ. No hewɔ kɛ amɛnyiɛɔ kɛ ja nɔ yɛ fɛɛ ni nɛkɛ kpaa sɔlemɔ nɛɛ asɔle, obaana bɔ ni amɛshitamɔ efee fɛfɛo. Ajɛ srɔtoi, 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 srɔtoi ni aba biɛ nɛɛ. Eyɛ fɛo jogbaŋŋ diɛŋtsɛ eshwɛ fioo pɛ nifeemɔ baaje shishi yɛ biɛ nɛɛ nɛɛ. Hewɔ bɔɔ mɔdɛŋ koni mɔ ni ojɛ La, efɛɛ ni ojɛ, bɔɔ mɔdɛŋ koni oba, koni obaye nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ odase. Kɛ eshɛ gbɛkɛ pɛ abaashaka, abaashaka jogbaŋŋ. Nɛkɛ mli nɛɛ wɔyɛ kooloo, ayɛ Akotia kɛ La Kpaa. Eko fɛɛ eko kɛ bɔ ni ajiɔ lɛ aha. Eko fɛɛ eko kɛ bɔ ni ajiɔ lɛ aha. Obaana akɛ kusum lɛ, kusum ni lɛɛlɛŋ. Maŋbii, bɛ mɛi ni onaa ni asaa amɛhe aha amɛ, onaa akɛ mɛnɛmɛi, amɛyitso yɛ wɔŋ mli. Wɔkɛ eshɛ nɛkɛ kusum feemɔ asaa amɛhe naa akɛ amɛba kpaa tso shishi. Ni amɛ hu amɛbayeɔ nɛkɛ kusum nɛɛ he odase. Yoo, Naa Ɔdaaka Ojara Wa, Bɔne Manyɛ, Lante Djan Bɔne Manyɛ, ekɛ wɔ manyɛ kome ni ji Nɔyaa Manyɛ, Sakumɔ, Nungua Sakumɔ, Nɔyaa Manyɛ, amɛta shi ablade amli. Amɛba kpaa sɔlemɔ nɔ, obaana bɔ ni wɔnyɛ Naa Ɔdaaka, eje gbɛ sɛɛ jogbaŋŋ, ewo eyɛŋ futaa, onaa akɛ kusum gbo lɛɛlɛŋ. Ojara Wa, Ojara Wa lɛɛlɛŋ. Ojara Wa lɛɛlɛŋ. Maŋbii, ajɛ Ga tɔŋŋ, ajɛ Ga Mashi lɛ mli aba. Afi nɛɛ kusum lɛ lɔ na wɔ, owa wɔyei ni jɛ Ga, ina amɛteŋ mɛi komɛi. Wɔ wɔyei ni jɛ Ga. Ajɛ Tema, ajɛ Akosombo, srɔtoi, srɔtoi. Owa wɔyei, kɛ, tswa amɛnyɛ wɔtsɛ amɛfa amɛba. Obaana akɛ amlakui baaba, etsɛ tswa baafee amɛkusum kɛ lɛ ko. Ni agbɛnɛ mina akɛ amɛshi ayɛ Akotia, ayɛ kooloo, ayɛ La Kpaa. Ni eko fɛɛ eko kɛ bɔ ni ajiɔ lɛ aha. Kɛ bɔ ni aji lɛ, wɔ ni wɔ lɛ tswa baakɔ tɛ ni baado sa. Nɛkɛ be ni amɛba, amɛkɛ ashɛ nɛkɛ be lɛ. Sa ji fɛɛ ba. Ni amɛba nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ, ni aji bɔ ni abɔ akɛ wɔ. Wɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ akɛ Maŋ Fɛɛ TV, wɔkɛ kwɛmɔ dani agba bo. Miida mi diɛŋtsɛ, wɔ ni amu do ni sha wɔ na atsa kɛ pɛ. Akɛ Nana Ofei Agyemang, ni ji Akwamu Yini kɛ Otukpo fɛɛ maŋtsɛ. Miida lɛ shi, Gold Star Airline, wɔkɛ Wings of Ghana. Kɛ agbɛnɛ Queen's Fashion Collection, News and Beauty. Lɛ hu esi lɛ saa mi do ba diɛŋtsɛ, wɔbi adabi. Etsɛ ntsɔ mi fa ba nɔ, Maŋ Fɛɛ TV, wɔba ni. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Tsɛ nɛ. Lɛ shi efɛɛ jaase ebɔ mɔdɛŋ la ekpakpa. Ŋkɛ nyɛ yɔɔ nɛɛ, wɔjaase maŋtsɛ, lɛ ji mɔ ni ba. Ekɛ amlakui lɛ nyiɛ kɛmiiba. Jaase akutso maŋtsɛ. Yoo, toibolɔi, ni kɛ nyɛ yɔɔ nɛɛ, kusumfeemɔ eje shishi. Kusumfeemɔ shi, abɔi circle lɛ fo, he ni nuumo lɛ diɛŋtsɛ baadamɔ shi, ni ebaabajara mli yɛ jɛi ji he ni afeɔ nɛkɛ kusum nɛɛ yɛ nɛɛ. Wɔna bɔ ni amlakui hu la, amlakui akpaa lala. Asafoiatsɛmɛi, wɔbaakpa nyɛ fai. Nyɛkwɛa,